sikla bodol rok bai rwjak chini oro kaisa taglai Tring bisini kaisa cup eba tournament borok football borok narang laikya oja jeng phai sok laijak chini youth sok bai jeng join khlaina bagai tei chini oro phai sok baijak chini borokni jotoni amsaini no chini o amsaini eba chini youth ni khoroksa icon eba chini jotoni chini sikla rong tuiduli tongnai chini social activist borok monang jitin deborma bo phai sok baijak tei khoroksa tong chini borok monang George Pini tei khoroksa tong chini borok monang Swarna Kumar Tripura tei khoroksa tong chini borok monang Ishak Deborma tei bo tong chini borok monang Aishuk Deborma borok monang Pritom Deborma tei chini or joto chini or je youth sok borok belekino chini o amseno naikoli tongo thumuni bisingtui chini youth sok chabui tongo thumuni bisingtui chini amse sikla rong lama kaham phunugui tongo aban bai ching o je committee rong no belai belekino an bukti pai belai hambairibo tei buskang jora bongma haikena borok samung kaham khlai thangnai hini borok chini lama phunugmai ching or belekino khatung naijak Enggak bus kalau saldo to tabu serai rok to ning no khela dula rok no thengkang ke black sak ni bagai kaham bo khe phayo enggak tak to ning sikli rok to ni tomong hame rok bai gudal jak tongo enggak ba hai khela rok thengkang ke black sak ham nuk jago enggak ba sikli rok no tomo message no ni musu obono jeng sana nayo jeng sak kaham tongai se kha kaham tongnai ha kha kaham tongai se lam kaham sogoi abon bagai jeng chini thungmura belekini important chin joton laibono sikla rok simia je joto lokrok যেমন অকারক ফাংথুং বরব যে প্রবরংনি ডিউটি বং জব খামানি যে টাইম নো কারিব বিজনেস খামান টাইম নো কারিব যার জন্য যে হাবানি ইয়াগুলো যে তুমুন হাবর কাছে পেকে বং সাকবো কাহাম তংনাই হাবো কাহাম তংনাই আমসেবো কাহাম তংনাই আমহাকে যে ও থুমুং जों হরাंके ও থুমুং नो जोंनो অলওয়েজ जोंनो কাহাম করंगे তংनाই আমন বাগে চিনি সিকলা চারা চিনি বেরাকেন বড় সাক থারি দিনি ও ইনিশিয়েটিভ নমান বগে আং বড় বেলাকেন হামবাই ঠিক আছে Kunjo bola na? Kau ni masa ta? Cukti kaya, ana hai NIT00 heading armani jaglo kesar ball, ana hai ana hai kunjo mura ball chhoto na to benda bagi NIT00 save thanga, ana hai NIT00 ball bumani jaglo ana NIT jaglo ball ana hai NIT song jaglo ball turi kana to kaya. Ana tungai tongo NIT song yak bol ana ana kuno mura song yak bol ana NIT ni tuniro kha ana kuno mura ni yak bol ana kuno mura song bol choto kana to kai ana bol tuniro kana to kai ana kuno mura song kinat tike kono to foul ana Kunjo mura ninge foul manne khai kana to khai kunati khai tam jan ga seme ko batte bere ball bai out thaka kana hai NIT song shot khanai shot karo kana to khai ana hai kunjo mura song ball kasi pass khai ka tuni ko sati kha shot ka sare mani bella ki goalie push pe hasal kuno goalie mani chances kare NIT ni ngai bagi shot kene